Pandemia COVID-19 halo Dojang Tiger IPDC prepara matéria ezame durante semana ida. Antes atu hahú ezame mudansa sintu tinan ne'e, atleta sira halo uluk teste fíziku. Responsavel Dojang Tiger IPDC, Siku Lobo hateten, maske ho preparasaun mínimu, maibé sira konsege realiza ezame ba tinan ne'e. Komesa desde husi fulan marsu, depois de ezame, entaun ami akompaña labarik sira, obrigatóriu fila fali, nune'e hela de'it, entaun foin daudaun ne'e mak ita foin livre uitoan, entaun ami halo preparasaun semana ida. Ha'u sente kontente tanba maske iha situasaun serka sanitária, konfinamentu obrigatóriu, atividade la'o para, la'o para. Maibé ami-nia preparasaun semana ida nia laran ne'e, persepsaun ba labarik sira másimu. Problema kone ne'e la'ós foun, buat ne'ebé hanesan matéria ne'e, sira hein hanesan aprende fila fali, para evalua fila fali de'it mak hodi be. To'o entaun tanba matéria ne'e la'ós be foun. Membru na'in 40 mak tuir ezame ne'e. Ezaminadór sira mai husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste, matéria ne'e tuir padraun federasaun nian, ezame ikus ba atleta sira tenke fight, hodi hatene sira-nia kapasidade tékniku no mentalidade. Ekipa kobertura, GMN.